Siema, hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, a dzisiaj uzupełniamy album, bo coś tam się jeszcze znalazło do przeglądnięcia. No to ten gość, 331. Nie, on jest. Wonderkid z Ajaxu. On był na 277. Dalej, jest. Virgil van Dijk, którego na pewno nie miałem w albumie Elitka. Tak. 233. Więc fajnie. Czekajcie, też mam tego też Suareza mam, tego mam i tego i dwóch kojarzę. Po prostu doszły dwie karty, jest raz, 2, 3, 4. Tu nie było za dużo kart na tym przodzie, już 5, 6, 7, 8. Tu w ogóle kart nie było, tylko tu 9, 11, 12, 12, 13 kartek, 14 takie pojedyncze, 15 mi brakuje, nieraz 16, 17, 19, nieraz mi tutaj brakuje więcej, 23, 29, 32, 34, 38, 42, 42, 46. No to 46 kart mi brakuje. Gdybyście widzieli, ile ja zeszytek otworzyłem, to byście się zdziwili, że tak dużo. Ja otworzyłem całego boksa. 3 Czekajcie. Raz, 2, 3, 4 puszki. 11 saszetek premium. No to i tyle mi brakuje do całego. To jest normalnie szok, że tyle mi brakuje. Więc to jest strasznie dużo. Tyle, co ja otworzę, to jest mega dużo. Więc ale powolutku się to uzbiera, bo to jeszcze te karty będą do wakacji, więc cześć. Pa!